Hello guys, phung kaham. Phung kaham. Jotono. Abo khe, bo khe ani friend bo kwlai kha. Colleague ni bwhwi bo hanok bo kwlai kha. Tamo khe bo chakri paijak. Hwnkhe koyek bosor chwrai nana ta. Haino bondo hai bo kwlai hwnkhe boni bago tini visit khaimani. Phaidi boni bagan nailaigrani. Bwswk khe bo active bagan chajaknai bo phol bwswk tongo. Mui kwthwng bwswk tongo, khum bwswk tongo, nailaigrani. Mo khe 12 masa thaichuk. Mo 12 masa thaichuk. Omo khe? Mo khe Thailand ni thaichuk, are thentwrwi kwtwi jat. Oh, Thailand ni? Thentwrwi chawinai bwchwlwi rwinai, bwchwlwi chara rwmani oro kaikha. Oro chara tongkho hiko. Para thangkhe kainai. Para thangkhe naidi oro kaibrwi tongna, phangbrwi tong. Phangbrwi. Sister song kaisa rohorkha Nirmala sister song no, Nirmala boboni sister. Mo khe pati lebu. Pati lebu. Mo thaichuka. 6-7 bosor. Oso oso kiting kiting. Mo 12 masa thepung. 12 masa thepung. Joto prokar buphang waphang, phol phokra tong. Koi pholok tongo kotor kotor, thaikya ta khe chikon. Koi phol buphang nukjak tong. Ang bithi hwnkhe bo kai do, mo khe uko, o tisa julan bithi rok na ang kai tono ta. Tama julan? Mane swtwi kosa rok khe chamo. Tamo bumung hom no? Tisa jula hwno Kokborok bai. Ih, ko thengko komla chikon jat. Oh my God! Naigra de komla. Ih, chikon chikon bwthai kwbangma nai de. Oh, so sama ba, ih, komla. Chikon chikon. So sama ba, sama ya na na? Sao. Oh, bwswk tor ba, tisa le. Bwthai chikon chikon, bwthai kotor mo gede ko chajakna. Bwswk tor. Osuk tor, osuk. Oh, hingke kaham ase. Kwtwi se. Hingke buphuru wngsinai bole ta komla. Wngnai ta boni dabu bar bare. Hingke omo khe? Mo khe to khamka. Khamka no kaimani de hai achaimani de. Kap kai tai ko mo khe ko phantok sara rwi, sara rijak. Ba, khe phantok sara. Iko mo kaikha. Tma desi de na mo a kuphur jat kotor kotor. Kuphur kotor kotor. Tlang, tlang di, tlang thani, kai di na ro. Kai. Moron kwbangma dinga thokwi phuikha. Kotorma takari kuplung mankha. Kotor kotor khai. Oro no? Oro no, oro. Oko, ui oro. Oro rogo. Mo to khamka, mo khe ko. Khamka borok. Mo khe tam sing khamo. Khamka borok. Mo khe ko, tam sing khamo. Tam sing khamo. Sopeda, sopeda. Sopeda. Mo sopeda. Thaijak se bol barjak kwlai kwlai. Sikon de thai? Thaijak tongmani, oro rogo thaijak tongmani. Hingke? Hingke mo khai to thaichuk. Onek bosor thaijak kotor jat. Amrapali ya, kotor kotor thai. Kotor jat na? Mo khe bwlai kwrwi buphang khe tamo? Mo khe amra. Mo khe kari patta. Kari patta. Pat nong ha. Hingke omo khe khum. Oro khe to khum. Jai se thaijak le ang khum. Oro age ani moso kotor jat tong moso. Omo khe wngkha ta. Ta sadi. Mono, masundui. Usundui, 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 usundui. Age ang moso kotor kotor jat kaio. Ongko tamsing khe king chilli kaio de. King chilli khe oro tongmani thwi thangkha. Hingke riyok na ble king chilli. Hingke omo khe ta tang buphang. Mo phantok. Oro oro piyaj rok tongmani ang chakha ta. Piyaj, piyaj. Oro piyaj rok tongo. Hingke piyaj. Piyaj. Aro khe omo khe tomato. Thaijak se ko. Omo khe cactus. Cactus ya dragon. Oh, dragon no. Dragon se ta cactus ai ko. Dragon. Omo khe nim. Den khe mo? Mo kari patta. Kari patta. Omo khe lebu. Tamo ko jamra dan khasi do mo pati lebu thayo. Thai, thai ko. Mo pati lebu. Oh, omo khe pati lebu. Mo bai chwng khakka. Mui masing. Iko oro haino. Omo khe agi khumrok khayo. Ta khumrok. Mo tam khumsi do onek din tong le mo. Twi malo na. Onek din tong. Twi kisa kisa malo na. Kagos hai se tong le na. Khum kaham. Iko tola hwnkhe thaichuk. Jora o hwnkhe thai khe bwswk naithoknai na. Kotor kotor mo. Kotor jat de. Mo thaichuk ba Amrapali. Amrapali, Amrapali aswk tor ya ble. Tamo, tamo jat sida. Hwnkhe kwai bo thaya ko kwai khe. Omo kwai thainai jaga oro ha bai. Bo mangsa chang sibo khe ha se kwrwi khe balti o rong ni balti khe ma se. Mang kai thumai du, dragon hwnkhe tola hwnkhe mas masa hana, kotor bai. Bo April rogo thai tei twi jora, watwi jora thai bo. Hwnkhe tabuk thaya ko. Phung 8ta somoi barnai, hwnkhe bo bwswk naithok. Khe omo hwnkhe tejpata, tejpata phul. Hwnkhe uye tejpata ni ukulok kari pata. Kari pata, omo khe thaichuk. Omo Amrapali. Omo khe Amrapali thaichuk. Kumo khe lemon tilang kha nana. Aro kaisa khum kagoj tongo, kuphur bo baro. Golap rong bo baro. Belai kwrwi na. Kwsang. Nwng narwknai de? Oh, rice cha ha. Rice cha na omo. Tei khe tam buphang tong. Mo khe mo mejak ya kwkhwrang, brown color ni hai wngnai. Thaichuk, thaichuk. Thaya kho. Ta sama kaima da. Mule buphang de na kagoj de. Kagoj se, abi ang no. Ike omo khe tamo bo. Uplai kiting kiting re re. Kai bai mani. Omo khe tamo bo. Ang saini haino kaima tot thangwi kha. Omo khe kisa bolongni buphang se khna. Induro tonmon tot khai khuni khabai kha yang. Thaichuk. Omo le nwng kaimani da mo? Omo khe tamo ba? Khum de. Sagra de omo. Bobo. Omo buphang no induro tongmon tor khe phator kari phai khe ta. Akon tongma buphang. Tongma buphang se ya. Bubar bari kho. Bubar bai mo mo haino. Oh, naithok belai. Gangla bo tongo. Gangla. Ma masa kha gangla. Masa. Iko nai dan tok. Iko tok. Aro tok ri kho. Rigwi phalman de no chana hi khaimani. Ani chibono rimani se tongo de kanok khol ana. Kok siya ang kok. Kari de ke toro. Bu dai ne bo. De, bwswk kg rok na? 2 kg rok kakha na bwle. Cha giya kaisa rok. Hakhe no manai da, no nani subida. Mo nokhoni loi kha. To, kisa rok to. To, chapro khe ang berai pai. Asa tor kha. Desi de na tamo? Mo kosi go. Kosi khe desi. Kosi hwnkhe desi ya. Poultry na ta, poultry rok kosi ge bwle. Bai de. Mo bo phungai hor bo siya, sal bo siya, langse kosi go. Uri thangjak tale. Uri thangbo, oh, yathek khajak na. Khajak ya ko. A few moments later. Miya, miya ni ta khaijak mo. Muya, muya, nang kokong kok format khaijak ta, preserve khaijak. Mo thangkai songdi. Fermented. Thangkai songdi, engko, ekdom, miya kwtal. Fermented khaijak. Parani na? Na, na, kg 200 bo. Oro kg kaisa? Mo kg kaisa, 200 taka khe phalo. 200 taka khe phalo. Hingke omo taro khe chama ba? Ha? He, logo logo ni. Ang bo songsa di. Ang bo songsa di. Mo brand ya, ekdom same, agini. Mo khai khe, norom khai. Oh, fridge o tongya khe, hai, fridge o tong kwrak ble. Tabuk abo jodi swkap twiyo tongya khe, same, agini hai. Agini hai.